amateyemo korwa sensemo ya Nyamwamu ejo gutoka Nyaribari chache county ya Kisii nigo eganetyo bokonyi bwa bene elio kumuirera omwana obe skuru yo bakagokora amatemwa amanene class ya 5 na 3 KCP na wetabuya asabete gakorangirwa ase skuru ya bamura ya Kisii nabona nigo yasabire abasamaria bayana baraiwe sokya elio gokonya omwana oyo agenderere na masoma yo muri Keito Mildred Momanyi na manke abana bangeni go bakorabya ase amatemwa amanene y'ekirasi kya 5 na 3 y'omwaka bw'ekiri 2022 na kurangirirwa ase kiskuru ao korengana no gochora kwabo amateyemo korwa sensemo ya Nyamwamu eyeremeye ward ya Kiogoro ime Nyaribari chache nigo ereno kugania okonene elio omwana obo oyo oeta amatemwa gochiagosoa ase skuru ya bamura ya Kisii school asarangeligwa maiga yokonyora amagisi 3 na 53 buna mamo mwabo akongerera omwana maime na bakora class 8 twari kunya komotebi koromo ki skuru elio korangerigo no gochi komo moyo rende mutisha bona yaikeira amaene nyasawa kwariro kugani kwae bona yaikeire urangeriwe skuru Kisii school ndobwati kende na kende ono burwaire mbwachitega tikabera tata byara arwarete enibo yonspi ekaenda ororo bole mubokawani asengenjo yokurwari buna buturu bakokoboro ono mwana akorera abata maxi 383 omwana Victor Choti nigo ari no kugania kwogosoa ase skuru eyo arangeligwa ilio guchagoikirania endoto yae yokoba omonyagitari. Wazazi wangu hawana uwezo wa kunilipia school fees. Koro mwenyewe ni mgonjwa. Alikatwanga mguu. Babu yeye siwezi kaenda shule na nilikuwa nataka niendelee na masomo yangu. Nilikuwa nataka niende na shule nimeitwa Kisii school. Nitimize ndoto yangu ya kuwa daktari. Nonya nabo nigo sokore yaye abeiriga kubakonya ase kurende bono iga atabwati ncherende yonsi maiga yoko buturwa okogoro asatanyare kurya buna akongerera abere kumukonya gocha kera abayiburi baye baruwa kera ko Nairobi babwati kende babwati nonya ni bende ndatebe kinare kumukonya kubere bukanjikira kubere bwesukali kambuturo ko maguru musta magronsi kera okonde kubutoira kwa buturu wango iga okonde kubutoira okorino okobena ko kubutoire ebyara bono nkera yakomokonya timbu atipi nare ko nkosoka nare ngenari nonyankende kenda mukunda mukonyere buna bono noko nako okogania kwabo shule ziko karibu kufunguliwa tarehe 6 mwezi ujao. Sasa nataka kwenda shule. Tafadhali mwenye ataweza nisaidia nisaidie. Nitimize ndoto yangu. Nayo sabundo ranjankonya. Abarayi bane, abachumbe bane. Paka no mu MCA. Basani bana baje paka nyumba bandolire. Bande bandolira mabira. Akibare uwanja. Ankonyera umwana we. Ngosaba aki mwana nene arantegemete. Mutwacha gonkonya ngosaba mwesi miwito warita mwesi miwito chanda simbarati monkonya machogu na bekiro kuganinga moigumangana na baikere gakimoramboro koboko monkonye egero umwana onache wikirania endota bwate okugania ko mwana Victor nigo aganetie anyarkobaga gosoa eskuru ya Kisii school elio gochikoikirania endoto yayo ko munyagitari nabo igonige amate yaye anyarkobaga gosaba abasamaria bayagwe sokia elinde libenya ko babako mokonya kuikirania endoto yaye ko reporter ya Egeta Seni Kiandizi TV kurwaga iga asensemo ya Nyamwamu yereme Nyaribari chache county ya Kisii elitaliane Mildred Momanyi.